Be Beolewa Esusu ailela Lulangi nei He olai matutu puai o mea Toto inai Le atua e ia whaapena O matou loto nei Tō mai le ua O ngā olo ngā ngasa Ia tupu ai le fu Lele i ua lulu ina mai Ia fua mai ai ia ta i se lau o fua E ao ngai Le atua e ia whaapena O matou loto nei Tō mai le ua O ngā olo Ua ngā ngasa Aftailu mātou to male vai ngā o le tai au. Mawelo wolofa molo wanga lele. Whapale ina oi le vi inga wa oi o le atua e te awhio i le vi inga e te la e i le vi inga. Whanene ina lo suafa e whawau. Whaftai au mātou iau mātou moenga sa tausi maleo leo ina i mātou iau au lofa. Neu mātou alofa i mele nei tai au. Whaftai tele i au whamanu ianga. Talo le alola upulu nei tai au lunga upenga ta whailangi ma le whasoa la u whanau. Mātou tele ma whaiasa e bea. I whakalago le mano le ananga pa iyo. E te tala ina ma wha lau tele lau upu ia te mātou. Ia vi ia lau suafa ona o Iesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia whatala whastata wainga le nei tai au. Tātou polo kalame, tutu lima le awhi. Ia ia i le anga le lei o le atua ia te oe. A te tātou umalava. Manu ia le tau i Samoa nei. Solonga le lei mea uma i le anga le lei o whasolo tātou tapa au o i le langi. E maua mais tu se whamalo se tu se Ioana i rom tau pue valu. A olono whai upu. Hallelujah. So whai tau atu whai upu le momo e tau whai upu e wha. Ono mali watu ai leo Iesu i le maunga o live. O le singi o le tai ao. Na toe maliu ane ai ia i le malu. O ane ia Iesu i le malu. O toe maliu o ia le malu. Ua o mai le no uma ia. O mai le no uma ia te ia. No fai le ilalo ma o atu ia te ila tou. Ua ta ina mai ele autusi upu ma le au forsa yo. Le fafine na maua ina o mulilua. Ua tu ina atu o ia ila tou. I tu tonu o whapea mai. Ia te ila tou rea oa oi. Ua maua le nei fafine. Ina o mulilua. Ua mautino alava. Ia le li. Tai au pō ale wa iai. Ia le atua au le whaamasino atu e whaamasino ina mai ai tātou. Au le whaamasino ngai te whaamasino ina atu e whaamasino ina mai ai ohe. Ia le tai au pō o le ala le whonu tatalo. O le ala i sa ilinga i le ali. Au atu tātou tala i ata māse i sila mai tamā i o tātou loto. Po tātou i loa whaaftai atu, po tātou i loa whaamanu i ate ia. I le ataimi ma le ataimi i atu ina atu i le atu o le vi inga a. Umai o le ua sau i le manu Iesu. Hallelujah. Praise God. O le sivaenga lea o le. O Iesu i lunga le maunga o olive o tatu sa ili le maunga a.
Famai tawita e whasanga e o mata I maunga e o mai e lo ufisoasoani. E awan tatou I lea tua I lea taimi ma lea taimi whasanga e o mata I maunga e o mai e lo ufisoasoani. Hallelujah, ele o se ufisoasoani mai se whaifi au. Ele o se ufisoasoani mai se ekalesia. Ele o se ufisoasoani mai se apostolo. Ele o se ufisoasoani mai se tangata. Pos tangata ata mai po la lava to inga tangata. Pos taita I o se ekalesia no. Mai sa o ai le mea o iai wha manu yanga le atu. I le langi o iai le no fuale I o le atu. Hallelujah. Ngela ua maua mai le tala. O Yesu sai le maunga o Olivia. Hallelujah. Ngela ua Yesu le mea maua lunga e whapena fo I ta ua. Ta o le mea maua lunga. Whaatonu fo I hakai te mina la whaile whale. Whaatonu a I hakai e tau I aseru pāpelu. Alu I le maunga e ta mai eila au e whauel whale. E le whaua le whale o le atua. Hallelujah. Le soifua mo le tātou ola. E pei ona whaia Solomona. Pei ona tau whaia I te ngata e pei fo ona whausia ai. Malu te tele, malu tāpua. E lea fio ai le atua ale o whai mai. Alu le maunga. Sa ili le maunga e tā mai le la au le ale wingo le la au le ato le sa tauro I Yesu Keriso. Tā o e tā mai sa tauro wha sa tauro le tangata tuwai. We are to crucify the flesh. Hallelujah. The old nature in us. Hallelujah. Crucify. E au na wha tauro le tangata tuwai. O le fina ngalo le o le atua. Tātou te sa ili ai le maunga. O le maunga anga I Yesu to otuli ai matatalo. I ia le ali. E ilo wafeafe o fele me te no fai a le maunga e te tapua I ai situa e whasanga mata o lowanganga I le langi. Hallelujah. Ina ia maua se maftanga wa lata malo tātou ta mā o I le langi. Whaamanu ia mai ai ato. E leilunga le maunga o riwe. O le singi o le tae aona toi maliuma I ai Yesu I le maru. Tele o taimi o le maunga o riwe. O le maru. E tāpua I a Yesu. O le maru e sau a Yesu e a oa. Hallelujah. Po whela wale me te tāpua e. Whama Yesu a o e tāpua e. I le atua e tāpua e I le nganga male whamaoni. I le se e alu le maru whatoa e maua leo se mea lele. No. Hallelujah. E pa I le maru ona ua e alu atu I ai. Ai atu tua le maru ele a se mea o I ai. Wafo ele o vivi ile maru ile atua. Hallelujah. Praise God. O tātou o le maru. O mo mia o tātou o tangata e whatoa. Ile vi inga ile atua. E malele ai. Le vi inga o le atua e pe o neita e ao. Sa mola ua tunu u. Ua fio mai Yesu ile maru. Ia le mea la leo le ola wha. Masino le tau whai lo atu le tātou porto. Tele e awalta o mai o tangata ia e o mai e. E au mai le fafine, o la lato ngā ruenga lea. O le fe au mori mai mo I tātou le au whai ngā ruenga. Hallelujah, au tātou te wa ai vale. Hallelujah, au tātou te su e vale. Hallelujah, au tātou te su e tala. Ai tātou whaalonga I le ngā o le ipo le ase fe au. Amo moli, praise God. Hallelujah, mo lea tangata ma lea tangata I le aso ma le aso. Tātou te wha, tālo fo I le loto wha maulalo I le atua wha mangalo mai I tātou I teimi uma. Hallelujah. Ne o tātou wha fia mata mua pe tātou te fia ma malu ma pa ia. Ai wha le tonu I tātou wha mai tala paulo a o te oti aso whaiso. Ai wha mai Yesu ai fia muli mai a mo lou sātalu wha sātalu lou tangata tuai. I ia le li. Ne ala ua mai ua sau Yesu e a o whaipule tonu. Hallelujah. I whaipule e, le whaiunga le whaipule lua. Hallelujah. Ua o mai fo I le nuu uma I a te ia, ona no fole o ia I lalo. Ma o atu I a te ila. Tō wale pokala mele whaitai au. Maftanga tatalo. Hallelujah. Sa ilia tua Yesu I le langi.
ele ona o ia ole alo le atua aia o saue whaeloa ma ia te i tātou le me taun tātou whaia whawhilale winga o le atala a o Iesu un whanau mai le tino o le tino au o le tino Iesu o le tino i tātou uma o le upu o le atua o le utino tangata mo pei o tātou le upu o le atua a le mana o ngā mana o ngā ua au mai ia te i tātou e ao na tātou o e ao na tātou whasoa e ao na tātou tufa fellowship and share the word of God e ao na tātou mafuta whaatasi tufa le upua le atua tātou te malolosi ai tātou waba ai atu i whamunianga le atua ia leo sau Iesu ao mai ia au tusi upu male au forsai ole hallelujah ua taitai ina mai ele autusi upu male au forsaio oi tangata ia taitai ina mai oi tangata ia vai le tatalo Iesu o Iesu fa'alave lave mai nei tangata o fai fea o le au fai ngaluenga a le no fatua Iesu ia nei ko te mo le taimin tala noa Iesu ma nei ko te mo o le fai fea o le o ai te leilo ia mea o te tala noa to ia te o angile matangi le mea lo to ia. O le o iuta ia ai te le malamalama ia ukala ia fai aku. E te le malamalama le phrase le o le malo le atu. Ia leli. Ua ovale so e vale o tangata. Ua ovale malo vale o tangata. Ia ai ai le ais whamoe moe le o la a. Na le paua lea o le fia i loa o i lato ina ia vi ia i lato. Teita mai ni vai mi ia la ua ovale suasue vale. Ua ovale suasue vale. Ia le ala ua feto ai ua matuati ngaina ua atu maltau. Mare fafine lea. Ai aua le o manti a kono. Hallelujah. Ele o man ia oa. Ai o male au forsai o tangata matutua. O tangata ia e matutua i le tuspa ia. Matala anga le malo le atua ma le tula fono. Farisai o male au tusi upu e tusi fa mau mea uma. Male au forsai o lato motafai oi. Ole tau sia le o le tula fono mara lato ba aia o ina le tula fono tangata ma kua le malama o ma Iesu o le o e te leilo ia me au te whaia tuka ai oi e malo mai malo fusiua ma tatou malo mai mo tatou fusiua mo tatou pelaue haleluia tatou ia whaitanga malo suki fou alo suki koi ke o le masinga ma le suki masinga ma le suki ai fama Iesu o le o e te leilo ia me vai le leilo o se me nei tangata. Mai le tau fetuli ma ia Iesu. E moli mai le fafine. Ma se i lato uwa ai po fea. Ai o mai mo lato ua langa le anga. Se i whalongo vai pue lima. Ua lato ufapea mai e tofo ia te ia. Ina o saure lima. Ua poloa i mose ia te ima tātou ili tū la fono. Ia fetongi i maa o e whapea. A o e pese a eas. Te mea e te feta lai mai e. Wele ukau oe. O nan mo wale fai e ka mose ai le. La moni fai le ta la mose pe a fa ua mata tau tele ia mose. Nanga la e o ma tau mose. La e o ma ave mose. Fa mole au e te aluma ave se ingo se fai auto i lalo mose. Na a mata mai ai le feanga inga tu wai fai mai mose. Fai mai mose. Fai mai mose. Fai mai mose. Fe o iei mose. Na oti mose le i o le nu o le forfolanga. Na le winga o le mea. O kasi le manga i le mea kai mai le ngu. Ai le o i le nu fola. Ai o iei na to olua. Tangata na o mai ma mose. Na o ka lepo mai Yosua. Matangata safana nau i le ala awa ngai mai. Hallelujah.
Haleluia. A feo ia le totele. A feo ia le anono. Fata titia ele atua ele ala se fai mamoli mau ia te oi. Haleluia. Fele me ki whakame milo ia ia ki ka milo ki mara pele maka. Felua o la tua pe wa poto tele wa ia ta mai tele te lua e oti. Te lua fa le tonu oi. Oa ue tau au ina iti au keriso e tupu pea. Tala na io ane au wawa i atu ia Yesu le mamoe po le po na le atu. Fe awuna nei tae au watatou Jesu e vale. Au watatou te au mai fuafa e tau mai mose, e tau mai ia mose. A tau mose na le usta ina le whalongo i elinu. La ala na ole, fe oti ole nu. Ele usta ia mose. E wha mai lea tua mose le oe na e wha i e la tau tala. Pei whai whai mai Yesu i a te i tato. O i e langa mai e ita mai whai upelo whai mai a te utou. A i utou ono sai. A o e whatali lea tua e wha fawina o la tau manosi. Ono sai. Nale. E lau whai ai a te autou, e whai mai i a tau. A le whatupuina la o lou ono sai ma le topu pea o lou whatotua. Ei uai a ui le langi ma le ola e whawau. Mose la le tu mai o. E le ila sia e mose le isi tu vai o le yoritana. Ile me ia ile nu ue tafe ai le sua susu ma le meli. Ia le ali. Ia ile atua le vinga. Ale ai o anei tangata mai ufo polo mai mose. Ia tatou. Ia te i tatou ile tula fono. Ia fetongi i maa o e wafapea. A o e pese a se mea e te feta lai mai. Ia lele. Ia le o tatou loa. Yesu sata talo le taia. Saile maunga o ri sa ili le atua. O mea umale atua. E whapena o e pea ta sa ili le atua. Ta watu le atua le vi inga ili ataima le ataima. Tate o mai fo i tele yo tangata tuli o somel taia. O ne ia te oe. Sue vale. Lo wa inga tele o tangata sue vale le la anga ima ia te oe le taia. O ne le alinga mai fi au le atua. Hallelujah. Eselman na ia pe afaina e tatalo a afai tele e tatalo te moro aua fo il mele. Aua e whalongo lai le upu le atua le nei tai au whapeane ma le loto wha maulolo. Tele whape te tawalu se be e te tatalo a ia ile mena e te no fo. Ke lo ilo kua oe. Nga oa ule ke ilo mai. Aua ufo i mai le farsa sa tatalo ai. Maritina mare whanau. Ni ia le ali. Ala lana whaasoa ma le fia whaasoa ma le oli whaasoa ma le malos. Langa le sal farsa. Sa fai e tatalo. O le maunga le au te alu i au te tatalo. Il fale tatalo o le ali. Hallelujah. Sa ili atua ili ali au mai se malosi au mai le fia mai le oli au mai sa o tonga ma le fia le mu. O le o langa le o le tangata fia e tatalo. E la ngona le fia le mu. E la ngona le sauloto o ama tui o me whawhia ngai. E la ngona lava le pai mai o le anganga pa. Ia matala noa mai le upua le atua. Whamatala mai e le anganga pa ia. Ia le lia le watumu tangata wa ola. Whaipue rua wa kumu mai kangaka. No foi la lo Yesu e watu le whiau. Ala le wo mai mataitai me le whawhini. Mai o le wa o le maro le atua. Ale o mai tau o mai as whawhini. Whamai le whine anga sala wa ngalea. O le whine anga sala. Tato lo le tala safa atu e Yesu. Ale isi anga sala tongi se maa. Ale isi o tau tongi lo le whawhinga i oki. Tongi lo ia. E watoa mawhati. Ape ale a isto. Ai waalonga ko le makua kele o le mea le ia lako. Morso so e vale. Ia la wato e ala to e fatau no le upua mos. Fa mai mose. Fai mai mose. Na. O se fa pe fai mele anga. Kwa tongi se mala wongo fala ko mko e pala se la ko ala i lunga la ko. La wato e tu ia la to fatu. Ia la to ala na o mai la to. Fatau no o il sala il fine le.
a oelo a inga le nei tai au. Sa unia mo tiu te mawhaiva mga aluenga. Hallelujah. Praise God. Ai se mea wha le tonu. Ma wale lo tō wha mangalo. O wār whina ngā lole o le ali. A le se tongi sauma. Nei e ita pēr i loutua. O ita pēr i te akono. Ita pēr i le whaifi au. Ita atu le kālesi aia. Wha le tonu a tātou. Nei te toi uai oe le maa e tu ia i oe. Ma Yesu ale ai sau. Ale ai sau si se. Ale ai sau anga sala. Tongi sau ma. Tai anu nei. Tai o tiu te mawhai vai whai oli whai fia le tai fo i ma talo. A whai voi te le talo. E lolo tai anu nei e te puno wane ai. E lori tu aso nei. Whasanga tu ai o tātou mata ile atua ma tātou whapea. Whasanga e o mata i maunga e o mai ai lo ufisoso. O lo ufisoso ani mai ai o o le na whaia le langi atoa ma le laruna. Whatanga le anganga o le atua le nei tai au. E tala noa i ate oe. Ma e whaamaua lalo i le atua na o e ma le atua. Hallelujah. Whai ei sau tau tinonga o a ule tangata ngasala. E whapea na afo i whaifi au le tala noa. Ei ai mase ei ai ale ole mafu anga na fo mai Yesu. Hallelujah. Amolo usata ulo muli mai ata u yaso faiso. It means that dies daily. Crucify daily. Taimi uma e fasata ulo ilo tangata tuai. Ia oti le tangata tuai mai Paulo Koronito o te oti yaso faiso. Hallelujah. Aisea tau tino, lau tau tino ngā, le fai sau tau tino mo ia, wilu mo le atua ma tā tau tino, o tā ua o tā ngata ngasala. Hallelujah. Aua tā te sue vale. Aua tā te sa i, le tō pepe le fafine la tō ia. Ai fai mua tau se iwa aila ele lua tu ile ato, ai fai mua tā tō, Fai mua ta ua, ta whapea tu lea tua, oa ule tangata ngasala. Alo ta watu la lea. A o le wha le tonu i ta ua ilu mo lea tua. Whamunu ia lea tua ia te oele nei te ao. Poro kalame i Yesu Keriso. Alu ile maunga o olive. Ta talo. Lele wanga i atu ile maru o lea. Se isa ili atu ile atua, ma whailo atu ile atua. A o tumu le moto o tangata. Hallelujah, wa mai e whaalongolongo. Ai o mai e mane i mea whaasalawe. Mana i alongo fo mai bai. Tele mea whaasalawe i la whawhianga i ma oil nei aso. Ai esel mana i o le tumu pa i o le tumu o le atua. Hallelujah. E te ma ai i tangata so e vale ma tangata whaso e sai le ala. Mau tafa malau ngā luenga. So se me te alu i ai. Aia. Le oa o le atua wa nofo ia te au wa nofo ia te au tate tāpena penai. Tate sa uni ai. Hallelujah. Au wale taua o whaine i whamunu ia le atua ia te au. Yesu Keriso. E anoa i mea nafta ia i mai. Au au man tāpena i Keriso mea. O lona tino o whare tino. Ta whai eila na aruanga. Ina ia mai ia te au, mai ia te au. E whaapena i tā uolo tā tino whare tino tā te ngaruru e, tā te fola ai, tā te whaamaros, tā te share ai. A whionga mamana le atua. Whamanuia le atua i so staffa e anga i atu ai, whamanuia whiau tiu tu mwhaiva mga aluenga o le nei tai au. I umea i le vi inga o le atua, le tamā le atua, le alo le atua, le anganga pa i ona o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Taurus fulua, that I atu soi forma tato wola. Anga eto el tato polo kalame. Ai mainu e mamau leala. Ono Yesu. Amen.